Hauji akhoi na leijariba mafam asi Sangomsumbam makha laikai ni Sangomsumbam makha laikai da laiba akhoi gi Angoubi Begum amadi Mohd Kamal Huisen anigi tangna phangjaba mamom Silvia Korimayum handaki ngarang haidokhiba COHSEM gi class 12 ki result da 20 position da yaurakhrabi ichanupi amakhangni historical fact ki team lakchaduna ngasi mahapuna bagi tanja silujabani akhoi gi Silvia mingdi dum khange Silvia gi ming aina khangjaba natana mayam gi viewers gi khallaga na ki ming apokpi gi ming aduga laifam ko ichini naw kya so bagi aduso odum haibiro Aigi ming Silvia Korimayum airport Sangomsumbam makha laikai dagi aigi apokpi ming Akamal Korimayum aduga aigi imagi mingna Angoubi Begum aigi janao mangane makhoi manungda aina ani subane aigi thakta ichi amalai aduga ikhadana nupi aniga atomba nupa amaga lai yam nungajare ado hajuji ima baba se kari honaribage aigi baba na BDF ojari hoje aduga imana housewife oire nahangna class 12 ki exam da 20 position lawraktuna yam mai pak lak pasida nahagunda na sada kari phawbagi amadi masigi credit na kana da pining bagi aina all manipur gi oina 20 position lak pangam base aidi khwaidai laiwe phobane haina khanjai yamna su nungai jai aduga masi mai pak pasi credit sing di aina aibu takpi tambirakpa oja sing aduga ima baba mari mata sing maru oina kaka machana aibu yamna larik tamba matamda mating pang e masi makhoi sing da pijaning credits yam nungai jai makhata na nahaki haidi class 12 ta 20 voice lawri aiduna nahaki life sidi loiba naiban natri adu nahaki lakadori batungi punsida na kai hona gena khali nahaki ML life si karino ai ML life ti UPSC tharaga IS oibani tungi punsi hairagati makhata study sidi aina art stream da chatlaga DM da atam gehani khalli aduga DM gi tamma matunda BA loiraga UPSC try tau gehen khalle nahaki schooling life ki haitare ko class 10 gi nahaki result karmaina tawkibage karam school tamukbage class 10 je Antarctic English School airport tul heda leiba asida tame aduga 10 su adum adudagi pass out tor la e aduga 10 gi result na bu 91.3% da lakhe position chan gadaba mark 13 khata watna lehawe yam phajaki ko 91.3 yam phajana lakhre ko position phangadaba only 11 marks watpa yam phajana hona bikre ngasi phawbagi mahima sing tamlakpasida naha gonda ko nahaki punsida id journey da bo oro financial da bo oro naha gonda thena kiba awa nungai bo oro awa bo oro naha gonda laikiba singdo pawdam pre-nursery da 8 phodi kemta engonda kaiba laikide duga 19 da tuition chatning ki adubu imungi financial condition khara poroi banina aina chatpa ngamkhide aduga 10 phawsu dum 10 da su tuition tore science ka maths ka di aina matriculation thaga banina tawgen tore aduga 11 12 tana tuition lawrakhide se 12 ta di learning bane adubu yum dagi school chatpa matam da barha do chamo ibanina tuition do ayuk nungthin chalakadabnina double oirani khanduna aina tamning tamdabida adum tisu lanthokkhre haina khan yam nungai ado akhoi gi matang sida akhoi apok padam dang laksage ngasai gi angang sina financial gi oiba id problem khara thengna ki bagi wari oina palli ado mahangna hojik pami ba magi ML life sidi samna ganda IAS oibani ko IAS oiba haibestabu pura heart ni hona raktoise ko aigi class 12 sida phangi ba magi kano sidi hawboda ngai starting ni thengna ro ko de problem me am sida financial bu oiro everything khuding maksing sida mapa moina kari thawdang longning aduga mahaki pamjari ba ML life si adu mapa moina yarabra natraga mapa mo oibagi tongan ba pam ba leiribra thokpa aigi de apa malai te sana hona gadabrina amana bo faragadi magi mi swat wa loi haina kalli abhabagi di lakjani ngamna basu honagani mana EMC kitang di lapi mana talebe EMC adu mana di yam nakna ui adu mana ngangani khallebani aiju honagani angam bathakta adu mayam lairin sala ngamangani mayamna yam nungaje apokpagi
warol taba ijan damang laksage akhoi schooling gi se hauji phawgi schooling se kadai kadai kamai tor e tambiu schooling se pre nursery daina class 5 phawdi yam Begum gi private school Saint Teresa da tam e aduga 6 tagina 10 phawbuna airport to lenda leiba Antarctic English school da tam e makha taba 11 12 nabu New Era Higher Secondary School Thoiba da leiba da tam e apok bada mak laksarabada angang ase hauzik 12 tadi 10 da su id position gi yamna nakpa oiki ko hoi phangbadi phangudre 11 mark wali hai adu haubada gi hauna makhong dagi ground root tagi hauraga hauzik phawbasida mark si kamaina magi kano se education gi kano se kamaina lakpage adum phana lakpra marak se hona bagi phakibra haibdu jaibat pawdam bi aisa nupi Silvia se yam pi ngai de masa larikal loina na lai maram de ma na hek haubadagi 1 to 10 sibogi manungda dum thar 4 5 ma sumnagi coaching ama kari ma log dobni ne rank 1 phobudi ngamde aduga paisa siki ma su sangde mayamna offer bi adu 11 12 se suma rank thar 4 tai masi siki ma tingde mangonda only koi barha si boba ngonda yam wai maram de angang yam bai matungina masi na jam mateng bangi sumai tor yam wa na honara man yam nungai awa basing duni sing loraga melu dagi pirang sindera ke tauba yamna puni nungsini ngai ni nungai be miko basi matung da su amuk han phangba oisanu hai basu ai ko channel sigi mai kai dagi thamjari na ki mai masingi khongchatta apok pigina pangi ba mateng se masin nangon da satisfy oi kibra oi khidabra karai da wat ki karai da hen gi hai ba podo so hai pa dang jing bi awat padi amta leikite aina tuition gi kai moina di low hai adubu aina yani aina khanduna moina dum full support pi aibu aina yani aduna dum aina kana hotnage haina dum khallaga moidu so aina kana hotnage na hairaga dum mon so aingonda thajaba thambaduna ngasi sifabu oi bangambane an khanje yam nungai jai isan gi waham taba aduga apokpagi waham su tajare puni nungsini ngai ni lamsu lapa school ga su yam lapna ba chatok jasin da su yamna problem oi ba kana gumba ma da di haidi adum tanram to ke da bagi mong ma da lambi si su lai ko haidi school ga lairiba yum si ga lambi si bo ba gap se asiga ma di gari su amakak to nga school yawadop su nate school si gari si matang tong bi ya bagi adum bu khudong jaba kano su lai bani na yamna wa na honarak pa adugi maheini aina aikoi khanjai yamna nungai jai ada akoigi Silvia ga adaga apokpaga tang aikoina question je hangduna leire ada aigina apokpi dasu question je hangjage tawbuni adubu apokpi se mabungni yam nungsiba haitare mabungni nungsiriba se awaba tabagi mabungni nungsiba nate nungai bagi inot tune henman gi duna khang mangam dabagi madugi pirang adu milu da lakwadagi madugi loan oina thokpa ngamdaba amadi madu phongdokpada awabu boibana maram oraga makti wangang jarroigi haibaduna aikoi hangjadabani masigi damakta aikoi mayamna waru bidana ba haijari Hourakliba naharol mai masing tamiba sing asida message oina nang ki maike dagi kari pining mipung khudima ki dream leiba dumaina loin leibanina makoi masada su thajaba ma changeba hot hotnagadabni masada su thajagadabni aina hotnari do aina isada thajadragadi mai pak praktaба su yai aduga tuition khatta tawraga lari haini haibadudi aranba wane na aina haijage aduna tuition tawdraga su isana hotnage na hotnaragade dum mai pakpudo phangni haibdoi haisaning yam nungai jai hona babu kallagadi suksoi soidana mai pakani habani any education da bo airo aduga sports da bo airo any line da hona babu kallaba isada confidence amaga loinana hona ragadi suksoi soidana mai pakani haibo phamasini isanna Hourakliba naharol singda pirba message asi masimuk suksoi soidana thungbo isunu haiba wafam jai koi thamjari yam nungai jai ngasi mafam asida sangam davi makha laikai da laiba aikoi gi Silvia Korimayum ga unaduna aikoi ngak maki apam pam da maki thamoi gi paudam khudimak aikoi ngasi taminakre makhata na Sangomsumbam kaya Manipur sida maithei pangal singi laktagi kaya tholak poisanu haiba message asisu historical fake maike dagi punamakta pijari thank you all